Mangkana orèng wali ka'dinto mukasyafah, bisa nèngalè parkara sè ta' ètèngalè bi' orèng bânnya', ngghi. Tapè lambâ', lambâ'. Mon mangkèn, mon pas bâdâ rèng bâk-nebbâk nèka, tako' trik. Coba ngonjhângaghi pesulap mèra, ètemmo dhâggi'. Jâgâ dâ' tèmor, nga' potong, Bu. Mon nemmo rèng ghântheng, wah, ta'. Ta' èdina'aghi ghi' ri'-bâri', ayo. Billahi molèya mon ta' èkaparlo. Apa tepa' karèng apa dinna'? Mon nemmo sè ghânthengan. Ora ta' manto-manto, bâdâ mabelli ngangko carètana. Ghulâ pang tekarep, pang teko ta' nyappo ghi' ghuru. Sè rèng ghulâ pidato, sè ghubâr, sè terro bunte'. Nganu, mayu, pas molè engko' kabbhi. Ayo la pas marè bhâi acara. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. الآية. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء وأساتذتنا الكرماء، نخص بذكرهم ajunan sè molja, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, Ad-Da'i Ilallah, Kiai Sa'dud Darain, sè dhâri Plakpak, sè ampon aparèng èlmo dâ' kaulâ ajunan, dâ' padâna sanget bhâdhân kaulâ hormati, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja, Kiai Haji Ainul Yaqin Halimi, sè dhâri Karang Penang, jhughân dâ' padâna sanget bhâdhân kaulâ hormati, bhâdhân kaulâ ta'ati. Ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Fathul Jawad, ajunan sè molja Kiai Haji Fathur Rahman, bân dâ' sadhâjâ kiai sè ampon alèngghi nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu persatu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu persatu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè seppo, hadir di tengah-tengah kita, pemangku Dhisa Karang Penang Olo, è ka'dinto Bapak Remin, bân sadhâjâ jajaran aparatur dhisaèpon tanpa terkecuali. Panitia penyelenggara dhâri Haul Bhuju' Lentèyan, otabâ Bhuju' Marsino Lentèyan bân sadhâjâ dhâri anggota penyelenggara bân sadhâjâ sè hadir dhâri dzurriyah Bhuju' Lèmpèyan otabâ sadhâjâ hadirin sè hadir sè maqbarah otabâ kobhurrâ rèng seppo otabâ kalowarganaèpon èkobhurraghi è ka'dinto tempat. Ngèrèng sè partama, kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' ka Allah. È malem samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah, dâlem kabâdâ'ân asango iman Islam, asareng para ghuru, para kèyaè. Kator, yâ, ta' bingkèng. Kator. Kator. Tèka dâ' tèmor, nga' potong, Bu. Mon nemmo rèng ghântheng, wah, ta'. Paèdin aghighi' dhi' bâri', ayo. Billahi molèya mon ta' èkaparlo. Mau tepa' karèng apa dinna'? Mon nemmo sè ghântheng, anè. Ora ta' manto-manto, bâdâ mabelli ngangko carètana. Ghulâ pang tekarep, pang teko ta' nyappo ghi' ghuru. Sèrèng ghulâ pidato sè ghubâr sè ètoro' bunte'. Nganu mayu pas molè ghu kabbhi. Ayo la pas marè bhâi acara. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngèrèng asokkor bân amojhi ka Allah, è malem samangkèn mè' ètakdir bi' Allah alèngghi apolong è ka'dinto tempat, dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah, dâlem kabâdâ'ân adzikkir dâ' Allah, dâlem kabâdâ'ân nyalèkè' masemma' ka orèng sè paraddhu ka Allah, Bhuju' Lèntèyan. Samoghâ sadhâjâ sè hadir malem mangkèn ka'dinto ècatet dâri kalompo'-kalompo' sè ollè ridhoèpon Allah. Amin, Allahumma amin. Bân alhamdulillah, kalerressan kalabân ojhân. Èngghi padâ ojhân, Ka', èngghi? Alhamdulillah. Ka'dinto rahmat, ka'dinto barokah. Dhâddhi, marè acara ta' osa ghulâ bân sampèyan pas pendapat, jhâ' kèng ta' nyarang. Makè nyarang terros, Ka', èngghi. Ta' bisa. Nèka ampon kamampowanna kaulâ bân ajunan sebagai manossa. Insyaallah, kalabân ojhân ka'dinto èkarep saè bi' Allah. Saè dâ' remma jhâ' ojhân. Saten-bhuntenna ghânjhârân kaulâ ajunan atèkel ta' padâ bân acara sè ta' ojhân. Karna al-ujratu bi qadrit ta'ab, ghânjhârân ka'dinto èokor dâri paya bân mosyaqqah dâri sè èkalako. Sajân paya, sajân malarat, sajân mosyaqqah, ghânjhârân sajân bânnya'. Lha, kalabân ojhân ghulâ bân sampèyan kan pas rèpot. Nè'-binè' sè biyasa sandalan tèngghi, nèngghi jhebbhâtan, tako' tapalèco'. Kan èngghi. Sampèyan sè biyasa berangkat cokop ngèbâ dungket, mangkèn tamba senter tako' bâdâ olar. Kan jân malarat. Biyasana jhâlân ka'dinto ta' lècèn, mangkèn pas lècèn. Dhâddhi kalabân ojhân jelas ghânjhârânna sajân atamba bânnya'. Mangkana, mon taon dâteng ghânjhârânna terro bânnya' polè, ambâ'âghi ka ojhân acara hol bhujâng. Mon terro bânnya' ghânjhârânna. Aslina ka'dinto kaulâ bân ajunan èmolang sareng Allah, Ka'. Kaulâ bân sampèyan èdidik sareng Allah sacara ta' langsung. Kèngèng satengnga bulân dâri samangkèn, ka'dinto kan teppa' Jum'at, Jum'at Manis, ta' èngghi, Ka'? Sabellunna marè nèmor salama sabulân. Wah, bânnya' rèng adhâbu, "Satèya okoran, kana', Jum'at Manis." Mon satèya ojhân, nambârâ. Mon satèya terrang, terros nèmor. Kan dhâbu sanèka, èngghi? Lah, Jum'at Manis rè bâri' nèko ta' pas terrang, cè' terrangnga. Kejjhâ' lajângan yâ col kabbhi. Nèmor èko. Enjâ' kapan ollè pa' arè pas terros. Èngghi. Kapan ojhân saarè pas ngoca' orèng. Enjâ' pagghun nèmor. Cè' ojhân yâ, Ka'? Ah, cè' ojhân ngembang-kembangan. Enjâ' mangkèn èberri'in pa' arè bi' Allah ta' ambu sakalè. Mon pa' arè jâ bânnè bâng-kembangan, makè bhungkana ngalto' bi' aèng, Ka', èko. È roma adâ' makè ka' bhungkan robbhu kabbhi tèmannè angèn. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan nèka ternyata ra-noraè ka'dinto, coma sebatas kemampuan kaulâ ajunan, tapè mon ka dhing Allah kaulâ bân sampèyan ta' bisa nebbhâk. Èngghi napa èngghi? Sala kabbhi, jhân nebbhâk jhân kalèro, jhân nebbhâk sajân sala. Pramèla ka'dinto kaulâ bân ajunan kalabân kadhâddhiyân mangkèn ka'dinto èajhâri tawakkal sè nomer duwâ'. Ampon pasra ka Allah, sè pentèng la marè usaha. Masalah ojhân ta' ojhân, ta' osa rang-sarang lè-nolè ojhân. Tako' pas bâlântanan pas ta' toron kèya dâ' emma ka ojhân. Èngghi, sè pentèng la usaha. Masalah kèng teppa' ka ojhân, èngghi kasokanna Allah. Sè ten-bhuntenna kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka pas ta' ojhân, pas cellep, èngghi. Iyâ, akhèrra pas kè'-nyèlèkè', dhiyâ kan pas anga' kan, dhiyâ. Haha, iyâ, kok. Apa kakè, Bu? Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sabellunna ta' langkong dhân kaulâ aslina malem mangkèn ka'dinto terjadwal coma pangajiân è ka'dinto dhân kaulâ. Coma èsèbân nèka. Cuman malem Minggu ri'-bâri'na ka'dinto dhân kaulâ andi' jadwal pangajiân è Nongkèsan. Korang sabulân dhâri samangkèn dhân kaulâ pas ètelpon bi' ghuru dhân kaulâ. Ètelpon èpakon ngèssè'è acara haul bhuju' Sunan Cendana di Tanah Merah. Bâkto ka'dinto ghi' malem Minggu nèka, acarana bâk Sumorajâ yang dihadiri sekitar 10.000 orèng, karena memang bhuju' kona ka'dinto. Zainal Abidin ka'dinto termasuk ghi' satu nasab kalabân Sunan Giri. Pokok asambhung ka attas, dhâddhi sè hadir bâk bânnya'. Dhân kaulâ ètelpon sareng ghuru, kakè ngèssè'è acara. Ètanya'aghi, èparèksanè, andi' jadwal? Èngghi. È dimma? È Nongkèsan. Ngallè yâ marèna? Èngghi. Ngallèya dâ' remma? Sè rèngan sè maso' ka dâlem bhâi para' satengnga jhâm èngghi. Pas dhi Nongkèsan ka Bhângkalan 3 jhâm. Yâ bisa mon ngangghuy sapèdana Sipa èngghi. Kèng mon ngangghuy mobil ta' dâpa'. Akhèrra dhân kaulâ, daripada ta' notodhin dhân kaulâ, akhèrra pas amit ka sè ka'dinto, mator dâ' ka satu penjalur, dâ' ka Kè Subhan, nyo'on atorraghi dhân kaulâ, terutama dâ' Kè Ainul Yakin Halimi, karena sè bâdâ sekitar ka'dinto, bân dâ' panitia, ngamponga bâkto acara sè è Nongkèsan èsabâ' malem mangkèn. Akhèrra, pas sè è Nongkèsan ka'dinto bi' dhân kaulâ èhubungin ta' langkong sabâ' samarèna maghrib. Setuju. Polana marè maghrib ma' lè padâ nyapo', kaulâ ghellâ' asar ampon berangkat dâri compo'. Dâpa' dâ' ka Nongkèsan, bâdâ maghrib, maso' ka dâlem satengnga jhâm, pas adzan Isya. Alhamdulillah, tadâ' orèng sakalè. Termasuk karo kaulâ bân ghina-ghina dântè' èngghi. Coma è bâdâ remma'a, kèng cellep orèng ka'èngghi, kèng cellep èngghi. Dhâddhi èdântè' bi' dhân kaulâ, sampè' akhèrra dâpa' ka kanto dhân kaulâ lambat. Dhâddhi ta' langkong saporana dhân kaulâ lambat, ka' ghi. Aslina bânnè kaulâ sè lambat, kèng sampèyan ngadâ' ghâllu sè ka kanto. Dhâddhi kèng sampèyan dâteng kol 12 malem bhâi, dhâggi' kan nyaman èngghi. Ta' osa ceramah. Entar ngakan molè. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Kaulâ bân ajunan mangkèn ka'dinto entar dâ' ka sèttong tempat. Sè tempat ka'dinto èpakon sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, ma'lè kaulâ ajunan ma'-masemma', ma'lè kaulâ ajunan kè'-nyalèkè', ma'lè kaulâ bân ajunan aziarah. Kanjeng Nabi adhâbu, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, ala fazuruha." Sèngko' lambâ' alarang, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "an ziyaratil qubur," dâri ziarah kobhur. "Ala fazuruha," satèya aziarah bâ'na kabbhi. Nabi, Kanjeng Nabi èpakon kaulâ bân ajunan, salastarèna Islam molaè berkembang pada zaman sahabat, ma'lè kaulâ bân ajunan entar nyalasè, ca'èpon orèng ka'dinto, dâ' ka kobhurân. Akhèrra apa? Bâdâ kabiyasaan nyalasè. Kèng mangkèn nyalasè nèka bâk molaè tadâ'. Bâk molaè tadâ', hol bhuju' rammè, nyalasè mangkèn tadâ'. Kaulâ setiap pangajiân ngabâlâ, torè tradisi kona nèka jhâ' paèlang, sè anyar mangkèn torè jhâ' sampè' ta' èkalako. Karena dalam konsep ilmu pesantren, al-muhafadhatu 'alal qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Tradisi lambâ', tradisi kona lambâ' torè nèka pertahanaghi. Meskipun mangkèn bâdâ sè lebbi saè, torè kala', torè padâ kalako. Nyalasè ka kobhurân, bâlâmbâ', hol bhuju'. Adâ' lambâ' adâ' hol bhuju', Ka'. Èngghi napa èngghi? Sè bâdâ coma nyalasè. Mangkèn hol bhuju' è man-ka'dimman bâdâ, Nyalassè sè tadâ'. Dimma mangkèn bâdâ orèng entar ka kobhurân? Adâ' mangkèn, karo hol bhuju' sè rammè. Kadhi napa manabi saka'dinto? Hol bhuju' torè jâgâ, kèng nyalassè torè jhâ' sampè' paèlang. Karna nyalassè nèka bânnya' faèdana. Sè partama, tadzkiratan lil maut. Kalabân nyalassè ghulâ bân sampèyan pas aromasa jhâ' abâ' bhâkal matè. Manabi hol bhuju' kadhi ka'dinto ta' enga' ghi? Bisa enga', tapè ghulâ bân sampèyan mangkèn mon rammè orèng ta' bisa konsentrasi. Mon kol 5 sampèyan pas ka kanto malem Jum'at, nyandher è maèsan, pas na-karèna bi' sampèyan, "Ya Allah, ternyata tang kennengngan dinna' ghu'-lagghu' pabâlina ka kanto. Sè mangkèn ghulâ bân sampèyan odi' ta' lem cokop, aghâbây roma macem ta' lem dhâddhi cang pèkkèran. Marè manjheng korang kolè'en, marè èkolè'en korang tèhella, marè ètèhel korang bubung, marè bubung ghâbâyâ paghâr." Marè paghâr korang batako, marè batako terro kanopi. Pokok ta' lem rè-marè. Romana marè, mangkat orèngnga ka kanto. Èngghi napa èngghi? Èdina'aghi, Pak. Padahal sè mamaya nèka sampèyan, obuh, berangkat ghi' lagghu molè lem-malem, tengnga dâgâ bungko', ghârighi' dâgâ dhâddhi pol-empol kabbhi. Kadhârin sarana. Tapè jhâ' lakar la sanèka dhâbuna Allah, "Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Dhunnya nè kal-ngakalè, Ka'. Kal-ngakalè. Ètompo', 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 kapan bânnya' matè. Mon ghi' ngennengngè, buh, ghi' saè. Terro kadhâng abângon roma èparajâ ètoghuwi dhâri Mekka. Sè ngennengngè, kocèngnga. Orèng ghâllu' torassè, poko' ontongnga kocèngnga jâ. Andi' roma rajâ, molè, matè. Ollè 4 bulân 10 arè, sè binè' alakè polè. Enjâ' ontong ongghu lakè sè nomer duwâ', langsung andi' roma, langsung andi' binè', ollè kocèng apa? Èngghi. Ayo, ghi' bâ' nyalassè bi' binèna. Ayo, Ka', nyalassè ka tang lakè sè soghi rè, ko'. Mè' la kong-nèngkong dhuk tèmor mo'-makomo' sè maca Yasin. Yasin. Enjâ' è dâlem makè maca Yasin haram apèsowan. Papat pakaè. Tang roma sè ghântheng ma' kakè sè ngennengngè. Tang mobil sè anyar mè' kakè sè nompa'. Tang mobil sè ghântheng ma' kakè sè nompa'. Tang binè sè raddhin ma' kakè sè nompa' èko sè ngabin. Apa, Bu? Enga' mon cokemmè jâ' aghellâ' dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, kalabân entar ka kobhurân malem Jum'at sakalèyan, pas ghibâ pottrana, Ka'. Nèka salaèn kaulâ bân sampèyan aromasa, "Ya Allah, ternyata dhunnya sè ètabâng tadâ' koncong, co'-koncong ka'dinto." Kan ta' lem rè-marè kaulâ bân sampèyan. Sè lakar Kanjeng Nabi sadhâbu, "La yamtala'u jaufu bani Adam," ta' kèra toman bârâs, ta' kèra toman marè rung-ghurungnga bani Adam. Sampè' bilâ? Sampè' ètopoè tana arè bâru' marè. Mon ta' èdâ'-sandâ' ka, abuh, tèngghi napso sanèka. Èngghi napa èngghi? Kaulâ salalu ngabâlâ setiap pangajiân man-ka'dimman. Aslina manossa nèka kèng napsona sè rajâ. Soghi bân mèskèn nèka aslina tadâ' bhidhâna. Napa bhidhâna soghi bân malarat? Adâ', sè laènna karo napso è atè nèka lho. La napso è atè ka'dinto bisa èparendhâ, bisa ètahan, bisa èpabârâs kalabân abâ' aromasa jâ' abâ' bhâkal sèdhâ. Mon ta' èsandherraghi ka matè, ta' kèra bârâs napso rèya. Mangkana bi' Kanjeng Nabi èpakon entar dâ' ka kobhurân, "Fa innaha tudzakkirul maut," karna ziarah kobhur ka'dinto nga'-ngènga'è abâ' jâ' abâ' ka'dinto bhâkal sèdhâ. Polè, polana sèdhâ ka'dinto mon èkènga'è cokop dhâddhi mau'idhah, cokop dhâddhi pidato dâ' kaulâ ajunan. "Kafa bil mauti wa'idha." Mon jhâ' pangajiân ta' cokop biaya, marabuwâ kèyaè belum tentu nemmo jadwal. Entar ka kobhurân nèka ca'èpon Kanjeng Nabi cokop èghâbây mau'idhana kaulâ bân sampèyan. Entar ka kanto, ngen-kangen, na-karèna, pèkkèr jâ' orèng sè bâdâ è dâlem kobhur ka'dinto aolo dâjâ. Pas ngen-angen, "Ya Allah, Mangkèn sè aoro dhâjâna èkaghi orèng, tapè ghu'-lagghu' ghulâ sè bhâkal aoro dhâjâna. Dhâddhi jhâ' karo bâjângaghi orèng, abâ' nèka lho sè aoro dhâjâ, abâ' sè alabunan potè, abâ' sè èpandi'i, abâ' sè èberri'i kapas, èlong, kopèng, tèngal. Insyaallah ghulâ bân sampèyan bânnè kèng ta' lebur ka dhunnya. Kèng makè lebur dâ' remma alako, mon tempona adzan, insyaallah molè. Ngakan. Iyâ, marè ngakan, pas ka masjid. Nèka lho. Bâh, kan sonnat ngakan ghâllu mon orèng abhâjâng nèka. Èngghi, maksodda sanèka, orèng abhâjâng ka'dinto ngampet kemmè makro, èngghi. Ngampet hadas rajâ makro kèya. Ngampet dhâ'ârân padâ. Dhâddhi mon asolatta, adhâ'âr ghâllu. Daripada abhâjâng enga' ngakan, ngakan enga' abhâjâng. Mon bâktona lowas, kèng mon bâktona sempit, solat ghâllu, bhâjâng ghâllu. Kèng mon bâktona lowas, adhâ'âr ghâllu. Èngghi, Syaikhona Kholil dhimèn nèka ketika mondhuk è Canga'an, ghuruna nèka asolat, èpangghi nyo'on berkat sareng Syaikhona. Wah, kasokan Syaikhona Kholil. Salastarè asolat sareng ghuruna èdhukanè. Sapa aghellâ'? Kholil, ca'na sakanca'an. Kholil, Kèyaè. Ma' aghellâ' kakè, Cong? Sapora, Kèyaè, bânnè niyat co-ngoco, ghulâ bânnè kèng du-modhu abhâjâng. Bâca rèng ajunan pas nyo'on berkat, Kèyaè. Kèyaèna pas sadar, "Oh iyâ, Na', ko' lakar dâteng ka onjhângan bi' ghuru. Tako' ta' nyapo' ngimami berkat èsabâ' ko' pas abhâjâng. La tempona abhâjâng ko' kèr-pèkkèran tako' jhuko' bi' kocèng, Cong." La nèka Syaikhona Kholil pas èpangghi jhâ' wali. Mangkana orèng wali ka'dinto mukasyafah, bisa nèngalè parkara sè ta' ètèngalè bi' orèng bânnya', ngghi. Tapè lambâ', lambâ'. Mon mangkèn, mon pas bâdâ orèng bâk-nebbâk nèka, tako' trik. Coba ngonjhângaghi pesulap merah ètemmo dhâggi'. Dhâddhi mon lambâ' jhâ' cem-macem, lambâ' nè mon koca' wali, wali ongghu ka'dinto. Èngghi napa èngghi? Mon lambâ' nèka èkoca' bisa onèng ka alam ghaib, onèng ongghu. Syaikhona Kholil ka'dinto andi' santrè. Santrèna ka'dinto lo' toman ngajhi. Kèng lebur ngabhâktè ka Syaikhona Kholil. Mon mèyos, tokang ngèbâ'aghi rasopenna. Mon Syaikhona Kholil ongghâ ka masjid, tokang malèk palomampa'na. Ca'èpon rèng atto malèk sandhâlla. Mon lambâ' kan èbâlik, kan. Mon mangkèn bânnè, èghibâ. Kèyaè ongghâ pan toronna èlang sandhâlla. Sè ngèco', iyâ santrèna jiyâ, ètanya'aghi ka alabân, "Kakè ngèbâ sandhâlla kèyaè?" "Iyâ, jhâ' kèyaè sè makon." "Bilâ kèyaè makon?" "Bâ ghellâ' kèyaè sè apidato maca khotbah rowa, jhâ' kèyaè messen. Torè, gus-bhâgussa pondhut bâ' jhubâ'na tingghâllaghi, yâ." Tang sandal jhubâ' yâ bâdhing kèyaè, jhâ' ghântheng nèka. Nèka santrè pappa'an ta' kaya ka'dinto. Dhâddhi Syaikhona Kholil santrèna ka'dinto. Rang-rang ngajhi. Kèng khidmah luar biasa. Mon santrè lambâ' kan sanèka, Ka'. Lebur ngabhâktè, lebur aladhin ka ghuru, ta' padâ bi' santrè mangkèn. Mon lambâ' ka'dinto, pala koca' ngajhi, ghi' lagghu ngènep dhi-kon kèyaè nèka ta' palèman mon ta' dâgâ asapowan, nabu' rebbhâ, arèngkessan, kan sanèka. Nèka santrè lambâ', mangkana wali lambâ' nèka. Mon mangkèn ngajhi, ngènep dâlemma kèyaè, pas molè bâk narè', ètanya'aghi, "Mè' narè', Bing?" "Ghi' nolongè atana, nolongè ra-kora." Pas nyambit, "Kabâlâ ka kèyaè, iyâ bânnè bân lakona ngajhi tho' kakè dhisè." Bâdâ napa tadâ'? Mon è Bhângkalan rata-rata nga' nèka ka' èngghi. Jhâ' cem-macem mangkèn. Mon lambâ' nè mon bâdâ kèyaè nokol santrè, mon ka roma sè atotorana ka embu' bân ka bapa' ta' bângal. Arapa? Ètapok bi' bapa', ètambâi. Kakè kèng ta' entos, Cong. Mon mangkèn. Jhâ' cem-macem mon pas sampè' kèyaè nokol santrè nèka. Duwâ' risikona. Sè partama, ngallè ka langghâr sè lao'an. Mon ta' sanèka, èlaporraghi polisi. Kèyaè èokom mon mangkèn. Èngghi napa èngghi? Mangkana barokana èlmo mangkèn nèka bâk tadâ', Ka'. Barokana èlmo mangkèn nèka bâk tadâ'. È zaman akhèr mangkèn nèka orèng alèm sajân bânnya', kèng rèng ta' bhendher bânnya' kèya. Akè wong kang pènter, tapè luwih akè manè wong kang bhlinger. Pènter mon pènterra kèng ta' bhendher. Mon dhâ-padhâ mèlè, tinggal makè ta' patè pènter, sè pentèng bhendher. Karna mapènter orèng bhendher, ka'dinto lebbi ghâmpang ètèmbhâng mabhendher orèng pènter. Karna orèng mon ghâlluwân sè pènter, ta' nèng pabhendher. Sabâ, mon kadhung pènter, Ka'. Orèng ngoca', ngoca'è. Orèng masènga', masènga'è. Orèng acarèta, nyarètaè dâ' remma. Karna mon la pènter nè pas kèta pakardiman. Karebbhâ dhibi' pokok nyaman. Lah, mon rèng lambâ' nèka ta' pènter, kèng bhendher. Loros nèka, pala ca'na kèyaè haram-haram. Pala ca'na kèyaè beccè'-beccè', ta' osa tanya'aghi lambâ' nè. Ca'na kèyaè ka dâjâ, ka dâjâ. Ca'na kèyaè ka lao', ka lao'. Mangkèn, Bu. Bânnè dâ' iyâ. Dâ' remma, tè? Mèlè sapa presiden, tè? Wo, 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 apa wi, wi, wi? Apa ca'na kèyaè, Cong? Mala ca'na kèyaè mèra la noro'a mèra, jhâ' rèng budhu kok ca'na kèyaè biru noro'a biru. Maksodda, tè? Yâ, sè mèra atosan, sè biru èkeddhân. È Bhângkalan, nèka è Bhângkalan, mon Sampang kan Bâlâmbâ' èngghi. Nèka è Bhângkalan. Dhâddhi mon lambâ' nèka kala orèng bânnya' dhâddhi bhuju', loros. Mè' bisa loros, apa-napa? Sè èsarè lambâ' nèka bânnè èlmo barokah. Dina, Cong, èlmo. Ta' osa pènter aja, sè pentèng ollè barokah. Sanèka mon lambâ' nèka. Napa barokah nèka? Ziyadatu khairin minallah, tambâ'ân bhâghus dâri Allah. Mangkana seppo lambâ' nèka bânnya' ta' patè pènter, kèng makè ta' patè pènter rèng lambâ' ka'dinto dhâddhi bhuju'. Mangkèn bânnya' orèng pènter, kèng makè pènter dhâddhi jhârângkong. Napa bhidhâna? Sambhungan bân kèyaè mangkèn nèka bânnya' pegghâ' ghârâ-ghârâ akhlak. Ta' osa bân kèyaè mangkèn, ka akhlak nèka, buh, mon èjhâlângaghi war-lowar ghulâ mangkèn nèka marèngè. Mon èbhândhingngaghi bân zaman lambâ', jhâu-jhâu èngghi. Zaman dhân ghulâ ghi' kènè'. Iyâ, mangkèn bhâghun kènè' tèngkana. Maksodda lambâ' ghulâ ghi' omor 7 taon, 10 taon. Jhâ' mon lambâ' nèka lèbât, è bâbâ bâdâ orèng. Ah, ta' langkong, ta' langkong. Ayo nèka. Ghi' nyapa lambâ', mangkèn pas sepèdaan. Bânnè ta' langkong, didit. Terros pacoweng. Bâdâ napa tadâ'? Bânnè bânnya' kabbhi, Ka', èngghi. Mon lambâ', abu, ghi' adâ-kandâ, Ka'. Mon bâdâ rèng ngarè' è bâbâ, è attas pas lèbât, ghi' ètanya'aghi, "Ngarè', tè?" "Enjâ', Cong, ngatammaghi Qur'an, èko." Iyâ la padâ neggu' arè ètanya'aghi ngarè'. Iyâ, tapè kan padâ kandhâ, ta' langkong tè ngampongnga lèbât, kan sanèka mon lambâ'. Mon mangkèn, adâ' klakson, didit. Kètoro kadhâng sè è bâbâ ampo, kadhârina bhâghus, orèng seppo ghi' nyambit. "Iyâ, Na', iyâ." Ghi' ghulâ kabâlâ sèttong pangajiân, mon na'-kana' kènè' klakson, na'-kana' ngodâ ghellâ' non ngangghuy klakson, sampèyan rèng seppo sè bâdâ è bâbâ ta' osa nyambit. Apa-napa? Mon èsambiti ghu'-lagghu' èbâli'i polè. Klakson nèka ghellâ' non, tapè mosona kodhu klakson kèya, sepèda bân sepèda, sanèka lho. Sepèda la bân mobil, tidit, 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 ah, sanèka. Mon bân orèng bânnè mosona, dhâddhi mon bân orèng makè asapèdaan pagghun kodhu aghellâ' non. Otabâ sampèyan senneng neng è ro' jhâlân nèka, orèng seppo sè ngarè' ghu'-lagghu' makè ta' ngèbâ sapèda, ngèbâ klaksonna lakam, yâ. Dhâddhi mon orèng nèka, tidit, tidit, sampèyan pas jâwâb, tidit, tidit, padâ iyâ kèya èngghi. La san-mèsan budhu sakalè. Pon, abâli ka carètana Syaikhona Kholil polè. Dhâddhi bahwa orèng lambâ' ka'dinto bi' Allah mon la ampon èparèngè keistimewaan, bisa tabukka' parkara sè ghaib. Syaikhona Kholil andi' santrè, santrèna ka'dinto ta' patè alèm, santrèna ka'dinto ta' patè ngajhi, ènè khidmah luar biasa. Sèttong bâkto ghu ta' padâ pa' omor santrèna. Dâpa' omor sè santrè ka'dinto, ètoro' bi' Syaikhona Kholil dâ' ka makbarona, ètoro' dâ' ka makamma, sampè' Syaikhona Kholil ka'dinto maca'aghi talkèn, sampè' Syaikhona Kholil ka'dinto malaèn ka santrè nèka. "Sènga', dhâggi' kakè bhâkal katamoyana duwâ' malaèkat. Sènga' jhâ' tako', duwâ' malaèkat jiyâ tamaso' makhlukka Allah. Duwâ' malaèkat jiyâ dhâggi' bhâkal atanya ka kakè, 'Man rabbuka? Wa man nabiyyuka? Wa ma imamuka? Wa ma qiblatuka? Wa ma dinuka? Wa ma ikhwanuka?'" Jawab kalabân lèsan sè fasih, "Allahu Rabbi, Muhammadun Nabi, Al-Ka'batu qiblati, Al-Islamu dini, Al-Muslimuna ikhwani." Pas èartè'è bi' Syaikhona Kholil, sapa Pangèranna kakè, sapa nabbhina kakè, apa aghâmana kakè, apa imamma kakè, bân sapa tarètanna kakè. Jawab, jhâ' tako', kalabân lèsan sè fasih, "Allah Pangèran kaulâ, Nabi Muhammad nabbhi kaulâ, Ka'bah kiblat kaulâ, Al-Qur'an imam kaulâ, Islam aghâma kaulâ, Muslim lakè', Muslim binè' tarètan kaulâ." Kor bisa ajâwâb kakè dâ' ka ennem partanya'an jâ, Cong, maka kakè bhâkal èpatèdung kalabân tèdungnga mantan anyar sampè' arè kèyamat. Lèman Syaikhona Kholil. Dâpa' ka dâlem ghu ta' pas kasokan Syaikhona Kholil. Kasokan, aghellâ' bhâsa kantona. Ghetton kabbhi santrè, bâdâ apa ta' biyasana Syaikhona Kholil manabi dâri kobhurân palèman pas kasokan. Sampè' koh-koha, sampè' ngalakka'. Sèttong santrè mator ka dhâlem, tako' santrè sè laèn andi' atè jhubâ'. "Bâdâ ponapa, Kèyaè? Ajunan ta' biyasana dhâri kobhurân ka'dinto pas kasokan. Biyasana ajunan bhunten, biyasana nèka mè' pas kasokan." Pas acarèta Syaikhona Kholil, "Mè' ta' aghellâ'â, kana'. Engko' jiyâ molè dhâri kobhurân bi' Allah pas èbukka' hijab, lèng-alèng antara alam dhunnya bân alam barzah. Sampè' tang kopèng ngèdhing ka sowarana tang santrè sè èparèksa bi' malaèkat è dâlem kobhur." Malaèkat jiyâ atanya ka tang santrè, "Ya fulan, man rabbuka? Sapa Pangèranna kakè?" Yâ tang santrè, bâh, nyambidhâ, iyâ, malaèkat. Haram ghellâ' marè èbâlâi kèng kaloppaè malaèkat. "Man rabbuka? Sapa Pangèranna kakè?" Malaèkat. Billahi bânnè kèng ta' ajâwâb kaulâ, billahi ra. Kèng ta' tao, haram ta' tao. Dâ' iyâ bhâi malaèkat, dâ'. Bhâi rembhugi malaèkat, dâ'. Dâ' iyâ bhâi malaèkat. Sampèyan mon lakar terro taowa ka jâwâbânna man rabbuka, coba entar ka ghuru ghulâ ka Dhâmmangan. Tanya'aghi ka Syaikhona Kholil bi' sampèyan, apa jâwâbânna man rabbuka, yâ? Jhâ' ghellâ' ghulâ marè èbâlâi kèng kaloppaè. Mon ghuru ghulâ tokang kabbhi, coba tanya'aghi, apa jâwâbânna? La dhâggi', napa sè dhâddhi jâwâbânna ghuru ghulâ, Syaikhona Kholil? Kè jâwâbân ghulâ kèya. Malaèkat Mungkar pas akoto' ka malaèkat Nakir, "Dina'aghi." Arama èdina'aghi, na. Abâ, mon pas ètoro' bunte' pas entara ka Syaikhona Kholil, apana polè karo ennem sè ètanya'aghi, makè 1000 èjâwâb kabbhi. Ku ta' pas nyèmpang malaèkat. Nyorot malaèkat, burung sè atanya'a. Nèka bânnè coma tutur tinolar, Ka', bânnè coma carèta-kacarèta. Neng kètab Is'adur Rafiq ala Syarhi Sulamit Taufiq, bâdâ carèta sè persis padâ bân ka'dinto. Neng juz awal, Is'adur Rafiq, tèngghu, neng bab Al-Iman ala Su'ali Mungkarin wa Nakir. Pas ècarèta'aghi è dâlem bahwa lambâ' nèka bâdâ sèttong ulama nyamana Asy-Syaikh Abi Yazid Al-Bustami. Syekh Abi Yazid Al-Bustami nèka andi' kabulâ'ân, nyamana kabulâ'ânna ka'dinto ta' èsebbhut neng kètab. Kèng kabulâ'ânna ka'dinto, ketika sèdhâ èparèksanè sareng malaèkat Mungkar Nakir, "Man rabbuka?" Jâwâbânna karo kèng sanèka, "Ana khadimu Abi Yazid Al-Bustami, kaulâ kabulâ'ânna Abi Yazid Al-Bustami." "Wa man nabiyyuka?" Nabbhina kakè sapa? "Ana khadimu Abi Yazid Al-Bustami, kaulâ kabulâ'ânna Abi Yazid." "Wa ma dinuka?" Aghâmana kakè? "Enjâ' kakè malaèkat la èkabâlâ ko' kabulâ'ânna Abi Yazid kowa." Malaèkat ghetton. Bâdâ iyâ kana' itu. "Wa ma ikhwanuka?" Tarètanna kakè sapa? Wis, ka, la èkabâlâ ta' endâ', ka. Malaèkat ka'dinto pas nyorot, Ka'. Bi' Allah èdhâbuwi, "Wis, wis, wis, torot, jhâ' li-ghuli." Akantèng dâ' ka ghuru, padâ bi' santrèna Syaikhona Kholil nèka lho. Imam Abi Yazid Al-Bustami, sè èkantèngè ghi' odi', sè èkantèngè ghi' ta' sèdhâ. Kèng, ghârâ-ghârâ akantèng ka orèng sè salamet, èpasalamet bi' Allah. Mangkana sampèyan ghu-lagghu akantèng, Ka'. Yâ? Ella akantèng ka bhuju'. Kaulâ na' potona Bhuju' Lentèyan. Bânnè karo è akhèrat, makè mangkèn la ngoca' sampèyan. Engko' jâ kana' dâri Bhuju' Lentèyan jâ pèttong toron kana'. Ajâ mon dissa lajâna, mon dissa lajâna, pa' toron. Mala engko'. Kana' sampèyan èka bâkto. Bo' apa kakè neng pèttong toron? Engko' jâ dâri Bhuju' Lentèyan jâ neng du toron. Ma' bisa? Iyâ, toron sakalèyan ka sabâ, toron polè pas ka tang roma. Dhâddhi engko' jâ neng du toron. Bâdâ sè du toron, Dul. Toron sakalèyan ka lèkè, toron polè pas ka dâlem. Alhamdulillah, Nabil Jawad Rabu. Alaikum. Marhaban, ahlan wa sahlan bi hudurikum. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Engko' jâ dâri Bhuju' Lentèyan jâ 12 toron, dâri Bhuju' Lentèyan du toron. Kèng makè aron-toron. Mon ta' abhâjâng, tètè'. Kakè bârâmpa, Ka'? Pèttong toron, Cong. Abhâjâng, tè. Lha, jâ pat-sempat, na. Diresek aja macem-macem. Mangkana ayat-ayat Allah adhâbuwâghi dâlem Al-Qur'an, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi iman." "Alhaqna bihim dzurriyyatahum." Sè bhâkal èghibâ salamet, sè bhâkal noro' sowarghâna bhuju', orèng nèka noro' bunte' lakona bhuju' bi imanin kalabân Pasèra sè noro' bunte' lakona bhuju', ètoro' kalabân iman, nèka bhâkal salamet. Kèng mon ta' ètoro', Ka', makè la tèttong toron, sè acem-macem, ta' bisa nolongè mon ta' abhâjâng. Mangkana alhamdulillah, orèng sèbân, ghi. Sèbân, sè bersè mon ghi' paraban. Iyâ, mon ghi' paraban. Makè la ghulâ bân sampèyan 30 toron, kèng mon bhâjângnga èjâgâ, ka bhuju' asambhung, lalampana èkalako kalabân iman, insyaallah ghulâ bân sampèyan bhâkal salamet. Amin. Amin, Allahumma. Lebbi pas mangkèn sampèyan ghi' entar ka kanto nèka ghi' nyèlèkè' nèka. Nèka biayana bânnya' nèka. Ghi' nyombhâng pèssè, bâdâ sè nyombhâng bherrâs, bâdâ sè nyombhâng lako, bâdâ sè nyombhâng ngarèna, bâdâ sè nyombhâng ngakan. Bukan penting iyâ nyombhâng ngakan nèka. Maghi bherrâs èbâghi tana' dhâddhi nasè', mon dâ' sè ngakan kan bâru iki yâ. Nyombhâng ngakan sè neggu' mik rèya. Sè nyombhâng ghulâ sè èkoca'è sampèyan, engko' ghulâ ngoca'ana sampèyan. Pasèra sè noro' lalampana ka'dinto, maka kaulâ bân ajunan bhâkal èpapolong è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mangkana, mon rèng mangkèn tadâ', nga' bhuju' nèka tadâ'. Dhâddhi rèng bhuju' nèka mukasyafah, ka parkara ghaib onèng, kadhi Syaikhona Kholil ghi' bhuru, è alam kobhur nèka ta' bisa èkaonèngè. Mè' bisa Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng parkara sè ta' èkaandi' bi' kaulâ ajunan. Ca'èpon orèng lambâ' èsebbhut karamat atau karomah otabâ kamoljâ'ân. Mon mangkèn padâ bâdâ orèng sè andi' karomah ka'dinto. Orèng sè andi' kamoljâ'ân, sè andi' parkara sè ta' èkaandi' bi' orèng laèn padâ bâdâ. Kèng coman ta' sadhâjâ orèng andi'. Mon lambâ' nèka hampir sadhâjâ orèng ka'dinto. Jhâ' lambâ' nèka wali nèka lo' malarat padâ bân mangkèn. Polana ma'siyat nèka tadâ' lambâ'. Mon mangkèn jhâ' ma'siyat atal-talan, ka'dinto. Mangkana ghulâ bân sampèyan mangkèn nèka odi' è zaman sè zaman nèka bânnya' fitnah. Sè zaman ka'dinto ma'siyat è man-ka'dimman ampon marata. Apa jhâ' mon lambâ', ya Allah, lakè' binè' apolong wâ'-duwâ'ân, èrasanè orèng todus. Èngghi napa èngghi? Lambâ' kal-bhâkal, ta' kennal lambâ'. Mon mangkèn cara pacaran, Allah. Fotona la dhâddhi wallpaper, èupload ka Facebook, èsabâ' ka YouTube. Èngghi napa èngghi? Lah, dulu itu gak ada, bhâkalan nèka lambâ' bânnè ollèna dhibi' la, ka, ollèna rèng towa. Ngenten nèka, padâ andi' kompoy. Èngghi napa èngghi? Yâ, enjâ' tako' polana ollèna rèng towa nyoba pas ta' andi' ana', padâ nèka èngghi. Padâ. Yâ, sè ollèna dhibi' mangkèn lè 4 bulân pagghun atokar. Bâdâ rèng lakè' binè' ta' atokar? Adâ', yâ bisa ta' atokar, sè lakè' buwi, sè binè' buwi. Ta' kèra atokar, mon ta' padâ buwi, ca'na sapa sè ta' atokar? Èngghi napa èngghi? Yâ, kodhu rèng biyasa. Habaib bân Syarifah atokar, nyaè bân kèyaè atokar. Kèng karo ta' enga' ghulâ bân sampèyan. Ghulâ bân sampèyan kadhung atokar, sè lakè' tello keccap, sè binè' 3 juz tambu sakalè. Nèka Bhângkalan, Bu, Bhângkalan. Mon è Sampang, insyaallah sara'an polè. Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Kaulâ bân ajunan mangkèn hadir kè'-nyalèkè' dâ' ka orèng. Sè orèng ka'dinto ampon paraddhu ka Allah. Sè orèng ka'dinto jelas maso' sowarghâ. Sè orèng ka'dinto la jelas salamet. Tadâ' laèn niyat bân tojjhuwân kaulâ ajunan kèng ngamponga salamet, ngamponga dâpa', ngamponga barokah, mandhâr apolonga kaulâ bân ajunan mangkèn dhâddhi lanjhârân kaulâ bân ajunan bhâjjhrâ è dhunnya, salamet è akhèrat, padâ maso' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mangkana, tabarruk, tawassul, kèng niyat mènta'a barokah. Sè nomer duwâ', tawassul, kèng niyat asambhung ka Allah kalabân lèbât orèng sè ampon dâpa'. Ka'dinto jhâ' pacèccèr è atè kaulâ ajunan ketika entar nyalasè dâ' ka'dinto. Orèng pas bâdâ ngoca', "Kafir, syirik." Sè syirik bân kafir ka'dinto mon mènta ka bhuju', mon mènta ka orèng matè, nèka kafir, nèka syirik. Ghulâ bân sampèyan lo' mènta ka orèng sèdhâ, ta' nyembhâ ka orèng sèdhâ bânnè, pagghun nyembhâ ka Allah, pagghun mènta dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng ngèbâ asmana orèng sè orèng ka'dinto ampon paraddhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana pas bâdâ salameddhân bhuju'. Mangkana salameddhân bhuju' ka'dinto padâ bân salameddhân masjid. Masjid kan salameddhi rampènang ta' ènggi? Mè' èsalameddhi, bâdâ masjid maso' naraka, kèng. Bhuju' mè' èsalameddhi, bâdâ bhuju' maso' naraka. Sè èsalameddhi aslina mangkèn nèka bânnè bhuju', tapè dzurriyana bhuju' sè entar kaulâ bân ajunan nè kalabân hadir ka acara mangkèn, insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Kor nyombhâng. Makè ta' nyombhâng, padâ salamet, sè pentèng hadir. Kor ngèdhing. Mon ngèdhâ, padâ salamet, sè pentèng niyat ngajhi. Mon lakar niyat tèdungnga, ta' ollè ghânjhârân sakalè. Yâ enjâ', polana kabâlâ jâ' mon ngajhi makè tèdung padâ, sampèyan dhâggi' pas ngibâ bhântal. Yâ mangkèn cè' ngantok kala ngoddhiyaghi la asarèn ka iki. Mon ta' bâdâ carètana rèng apidato èlang ta' ètemmo, yâ. Kèng mongkèng tasarèn, pagghun ollè ghânjhârânna ngajhi. Napana polè ngartè. Makè ta' ngartè, sampèyan mangkèn nèka èsapora dhusana lagi. Amin. Mangkana ngajhi nèka sengka. Apa-napa? Dhusa èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mala sè èsapora bânnè coma ketika ka'dinto, "Ghufira lahu qabla an yakhtuwa." Sabellum atèngka dhâri compo' dhusana ampon èsapo. Mangkana ompama bâdâ orèng aniyat ngajhiyâ ka'dinto, ghi' ta' berangkat, pas buru. Ompama kè' cèthak, otabâ tapakpak pas sakè', pas ta' bisa entar. Sampèyan mon la kadhung aniyat, ghânjhârânna persis padâ bân sè dâpa'. Niyatul mu'min khairun min amalihi. Ghân aniyat saos, makè ta' entar. Niyat la mantep, bâdâ alangan, bâdâ odzur, ta' bisa maentar ka'dinto. Bi' Allah ollè sapora. Ompama sampèyan la niyat mangkat bâgi sèyang, pan maori pas tapakpak, pas loka soko. Maka sampèyan makè tèdung, sampèyan ka'dinto ollè ghânjhârânna entar. Dhâddhi ghu-lagghu mon bâdâ pangajhiyân, la aniyat ghi' lagghu, lem-malem maori pakpakaghi ka bâto, pakajhi soko. Mungkin yang niat lain ka' iki. Samoghâ sadhâjâ sè hadir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpaollè barokah dhâri bhuju'. Amin. Èpaollè barokana bhuju' lèntèyan. Amin. Ma huwal barokah? Ponapa sè ènyamaè barokah sè bi' kaulâ bân ajunan èsarè samangkèn? Al barokah ziyadatu khairin minallah. Tamba'an kabhâghusân dhâri Allah. Pasèra orèng sè ollè barokah, maka orèng ka'dinto sajân bhâghus odi'ing, sajân tennang odi'ing, sajân jembhâr odi'ing. Ta' kodhu soghi, Ka'. Kèng bi' Allah èberri' katennangan. Orèng nèka mon ta' ollè barokah, soghi, kèng ta' tennang. Bâdâ orèng soghi nèka korang to, Ka'? Bâdâ napa tadâ'? Bâdâ sè malarat nèka aromasa cokop. Bâdâ napa tadâ'? Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Laisal ghina ghinal mal, walakinnal ghina ghinan nafs." Orèng sè soghi ka'dinto bânnè orèng sè bânnya' dhunnyana, tapè atèna sè èberri' katennangan bi' Allah kalabân dhunnya sè ampon èkaandi'. Nèka soghi, Ka'. Makè andi' mobil mon terro trek, mèskèn. Makè andi' sepeda motor mon ta' terro ka mobil, soghi. Terro adâ' remma jhâ' mellèya ta' bisa. Bâkal èngghi. Orèng nèka, Ka', bânnè kalabân dhunnya bânnya', tapè kalabân atè ngako ka nè'mat Allah nèka bhâkal bhunga. Orèng nèka bânnya' tor kadhâng soghi kèng ghi' korang. Ta' kèra ngèdhâ tèdung. Ghulâ sèttong aberri' conto, è jârâjâ andi' sapè nèng sèttong. Kèng ngako jhâ' sapè dhâri Allah. Alhamdulillah, andi' sapè sèttong, Pangèran. Lo-parlowan kennèng jhuwâl, sala sèyang andi' kagiatan ta' nganggur. Nèng sèttong sapèna kèng bhunga luar biasa. Soghi napa ta' soghi? È jâlâu andi' sapè sanga', kèng malem ta' ngèdhâ tèdung, kèr-pèkkèran, dâ' remma carana sapè sè sèttong èbelliyâ ma'lè èbâghi, sapèna dhibi' ma'lè ghenna' 10. Bâdâ napa tadâ'? Sè ka'emma sè soghi nèka, sè andi' sapè sanga' napa sè andi' sapè sèttong? Sè sèttong. Anapa? Sè sèttong cokop, sè sanga' korang. Mangkana soghi nèka ca'èpon Kanjeng Nabi, bânnè dhâri artana, tapè dhâri atèna. Tinggal makè ta' bânnya' pèssèna, kor bânnya' sokkor, Ka'. Karna padâ, soghi bân malarat nèka aslina padâ. Ghulâ sering ngabâlâ, sampèyan mon terro onèng hakèkatta soghi bân malarat, orèng bânnya' dhunnyana bân orèng mèskèn, napa bhidhâna? Jhâ' tanya'aghi ka orèng sè biyasa. Coba tanya'aghi ka orèng sè lo' bisa nèngalè. Orèng sè lo' bisa nèngalè ghibâ ka romana orèng soghi. Marè ghibâ ka sè soghi, pas ghibâ ka romana sè malarat, pas tanya'aghi, "Apa bhidhâna, Ka'?" "Padâ, Cong. Padâ petteng." Lah, napa bhidhâna, Ka'? Yâ laèn, Tad. Ka soghi bân malarat pas tanya'aghi padâ. Jhâu. Mon sè soghi andi' roma rajâ, kamarra 11. Sè malarat romana nè'-kènè' kamarra sèttong. Ka', makè kamarra 11, samalem mon tèdung sè èkennengngè nèng sakamar. Masa' polana kamar 11, samalem ngallè 11 kalè? Mencret. Èngghi napa èngghi? Bhidhâ, Tad. Sè soghi tèdung ka kasor, sè malarat ka sangghâr. Makè ka kasor, makè ka sangghâr, kapan ngèdhâ padâ amèmpè. Bân kapan la tèdung ta' ètemmo jhâ' tèdung ka apa. Karo ghi' tèdung atto sè ètemmo jhâ' kasor. Kapan ngèdhâ ghu tao jhâ' tèdung ka apa. Mon amèmpè akemmè, sosa'an sè ka kasor ghi. Èngghi napa èngghi? Bâ mon sè soghi ngènom Sprite, Tad. Mon sè malarat ngènom aèng potè. Marè maso' èbuwâng kèya marè. Mè' abit ta' kajheddhing, tè. Èman, Cong, marè ngènom Coca-Cola ghellâ'. Torè napa bhidhâna, torè? Laèn, Tad, sè soghi kassa mon mellè roko' ghân saprè. Mon sè malarat sella mellè nèng sabungkos, kèng aotang dhâka. Baik sampèyan mellè sabungkos ollèna aotang, otabâ sè soghi mellè ghân saprè, majâr kontan. Kapan èsomet, èsomet ghân sèttong. Masa' polana mellè ghân saprè, èsomet ghân 10? Sapora, maghi bibir dhâddhi bâjân, kan? Apa bhidhâna, torè? Èngghi napa èngghi? Adâ' bhidhâna, Ka'. Sè andi' lumari bâllu' asèrambing kabbhi, andi' kalambhi nèng empa' ta' andi' lumari lèka. Kalambhina pagghun nyangghuy ghân sèttong. Masa' polana andi' lumari bâllu' asèrambing kabbhi nyangghuy ghân 10 kalambhina? Mon pas sampè' rabbhi ghân 10, kèng para' dhâddhi jiyâ, Bu. Tapè kan sanèka manossa ka'dinto. Lebur ètompo', rambing ètompo', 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 ètompo'. Fitnana dhunnya, kapan rambing nèka la kadhung bânnya' teng-ghenteng, napa-napa polè kèng èsadhâka'aghina ka orèng. Jhâ' èangghuyyâ dhibi' nèka èman. Torot ta' torot jhâ' angghuy sè dhi'-andi' jiyâ. Sampè' orèngnga matè pagghun ta' ngangghuy sakalè. Bâdâ napa tadâ'? Kapan orèngnga matè kalambhina bi' ana'na pas èbâghi ka tatangghâ. Lha, nèka rogi du kalè sampèyan. Karogiyan sè partama, ghânjhârânna ta' èkollè sampèyan, padahal sè mellè kalambhi sampèyan lambâ'. Sè nyèksa nyarè pèssè sampèyan. Mangkèn sampèyan sèdhâ, rambingnga bi' ana'na èbâghi ka tatangghâ. Ta' mèlo sampèyan ka ghânjhârânna, Ka'. Karna ketika sampèyan sèdhâ, rambing nèka dhâddhi tirka, dhâddhi dhing ana'. Dhâddhi pan èsadhâka'aghi ghânjhârânna èkollè ana'na. Kecuali bi' ana'na lakar èkanèyat èbâghi ka bapa' ghânjhârânna. Mon ta' èkanèyat, ta' mèlo bapa'na èkollè bi' ana'na. Karogiyan sè partama. Karogiyan sè nomer duwâ', ketika kalambhi èbâghi bi' ana'na kapan sampèyan dâpa' omor, bi' tatangghâ kalambhina ta' èangghuy. Ta' èangghuy, Ka'. Tako', Cong. Kalambhina rèng matè jiyâ. Bâ kan èngghi. Ta' èkala' parasa'an, èkala' tako', èbâghâttong enga' ka orèngnga. Akhèrra èbâddhâ issak pas è bâ' budina lumari. Al-Mukarram tèkos, "Alhamdulillah, andi' kakanan bân malem èko." Tèkos salempo. Mangkana mon andi' kalambhi, jhâ' dhântè'aghi sèdhâ. Mangkèn ghi' odi' nè, mon la karèna ta' kaangghuyyâ kabbhi kalambhi nèka la lebbi bânnya', nèka torè sambi bâghi, sè kemma sè rang-rang èangghuy bâghi. Tapè mon ka dhaèra sèbâ nèka ghulâ ta' kobâtèr, insyaallah mon masalah rambing ta' kèra èman ka tatangghâ, ta' ènggi, Bu? Kèya lè' kalambhi bâghi ka Majâlâu' èko. Haram èbâghi lè'. Anu engko' jâ, Bu, mèyang mon ngangghuy jâ ghâtel. Ca' ghellâ', Bu, mon sampèyan mèyang makè rèng Jâlâu' mèyang kèya. Nyangghuy dhibi' mèyang èbâghi ka rèng laèn. Nyangghuy kolè' bârâkah mon rèng Jâlâu' bisa. Bâdâ sè dâ' iyâ. Ya, jhuko' èbâghi ka jubârâ, arapa? Bâceng. Iyâ, mon rèng jubârâ adâ' èlongnga. Nyangghuy dhibi'. Ya, jhâ' dhibi' bâceng èbâghi ka orèng. Mon ghi' anyar ta' èbâghi, è kulkas. Kapan tombu kolat, bhungkana accem, bhungkana nyèyor, pas èpakalowar. Ella tatangghâna kè' tabu' kabbhi. Bânnè kanto nèka, bânnè kanto nèka. Adâ'. Nèka sè bânnya' ka lao' sakalè, Ka'. Dâ' lao' juwâr, Ka'. Bânnè kanto tadâ', amin. Aduh, nèka sajjhâ la, nè. Dârâ? Ghi' kèya ghi' bâdâ tongaghi, bâdâ Kè Fathul Jawad nèka. Pala korang dhâggi', papidato è langghâr kabbhi, Bu. Pokokna ta' tèghâ sobbhu jhâ' molè sampèyan. Apa mon ghulâ jhâ' cem-macem, jhâ' rèngan cellep è roma ghulâ mon jhâ' mangkèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, pong ghi' bâdâ kasempatan, kaulâ bân ajunan entar ka kobhurân mangkèn ka'dinto, salaèn nga'-ngènga'è abâ' ca'èpon ghellâ', untuk tadzkiratan lil maut, nga'-ngènga'è abâ' kaulâ bân ajunan bhâkal abâli ka Allah. Kapan abâli kaulâ bân ajunan, aromasa jhâ' bhâkal sèdhâ, pas ngastètè, pas tè-ngatè, pas ajâgâ ka ibadah. Sè nomer duwâ', tojjhuwân kaulâ ajunan mandhâr kalabân nyalèkè' ka orèng sè parjhu ka Allah kadhi bhuju', kaulâ bân ajunan ollèya barokah. Mangkana sènga', nyalassè ka kobhurân, litabarruk, kèng marghâ mènta'a barokah, Kèng mandhâr kaulâ bân ajunan kalabân entar ka kanto bi' Allah èsèlènè rahmat, èsèlènè barokah. Napa-napa polè sampè' ka kanto sampèyan, Ka', sampè' nyombhâng, sampè' terpal, sampè' terop, èghibâ ka kanto, sampè' majâgâ panggung. Kèng nyebbhut asmana bhuju' lèntèyan ka'dinto bi' ulama èdhâbuwâghi, "Bidzikris shalihin tanzilur rahmah wal barakah." Kèng nyebbhut asmana orèng soleh saos, toron rahmatta Allah, toron barokah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng kaulâ bân ajunan ta' onèng polana barokah ka'dinto ta' paddhâng. Kèng mangkèn nèka insyaallah ollè barokah kabbhi, amin. Insyaallah dhâddhi orèng bhâghus kabbhi, amin. Insyaallah dhâddhi orèng sè ahli ibadah kabbhi, amin. Mangkana mon orèng Madhurâ pagghun èsaè. Sampè' mangkèn nèka orèng Madhurâ ibadah, bâ'-lambâ'. Kan èngghi. Apa-napa? Barokah. Karna orèng Madhurâ ka'dinto bâdâ ponapa barokah, bâdâ kèyaè acabis, ta' langkong kèyaè, barokah. Entar ka kobhurân bhuju', barokah. Barokah nèka napa? Ziyadatu khairin minallah, tambâ'ân bhâghus dâri Allah. Saamponna ollè barokah, ghu ta' pas sajân semangat ibadah. Orèng Madhurâ, è dimma bâdâ sè lo' abhâjâng? Nah, adâ' abhâjâng kabbhi, Ka'. È dimma bâdâ lo' apasa? Apasa kabbhi. Iyâ bâdâ lambâ'. Mon mangkèn bhunten abhâjâng kabbhi èngghi. Èngghi napa èngghi? Palèng mangkèn ta' abhâjângnga mon tarawih rowa. Mon fardhu abhâjâng kabbhi, insyaallah. Èngghi. Tarawih sabâgiyân èngghi. Lambâ' bânnya' ta' patè abhâjâng. Mangkèn bânnya' abhâjâng polè. Èberri'i kolek rowa langghâr. Iyâ, lo' apa-apa kan èberri' semangat. Mon ghu-lagghu èberri' kolek, jân molaè lambat, coba berri' roko', dâ' iyâ. Sabungkus tadi. Insyaallah rammè polè. Èberri' roko', pan abit molaè jân tadâ' polè, berri' pèssè sajuta'an. Insyaallah mangkèn è Bhângkalan aberjamaah dâ' enna' tarawih nèka. Sè nomer tello', enga' ka sèdhâ, nyo'on barokah. Sè nomer tello', littawassul. Ma'lè kaulâ bân ajunan padâ dâpa' dâ' Allah Subhanahu. Mon ngandhâllaghi amal dhibi' kaulâ bân sampèyan kobâtèr ka tako' ta' dâpa'. Apa-napa? Ibâdâna rèng mangkèn ta' padâ bân ibâdâna rèng lambâ'. Orèng lambâ' nèka mon ibâdâ bhuju' nèka, malem nèka ta' asarèn samalem. Mala bâdâ bhuju' lambâ' ka'dinto lakar nyarè tempat sè semma' bân aèng, semma' bân lèkè, semma' bân somor. Maksoddhâ napa? Kapan ngantok, pas acangrep ka aèng. Bâdâ bhuju' sè sanèka nèka bâdâ. Dhâddhi terakaddhâ malem, mon bhuju' nèka pastè ta' asarèn malem, Ka'. Èngghi. Dhâddhi orèng nèka mon malem ka'dinto ta' asarèn pastè bânnya' ollèna. Karna lakar ketika malem nèka labângnga langngè' èbukka'. Orèng mon terro bânnya' ollèna, jhâ' asarèn malem. Mon bhâghus, ollè rahmat, ollè barokah, ollè iman, ollè salamet. Mon jhubâ', ollè sapè, ollè ajâm. Ollè sepèda kok. Bâdâ malèng sepèda kanto. Mon è kanto adâ', ta' èngghi, Ka'? Heeh, jhâ' ngako todi. Pokok orèng mon ta' tèdung malem nèka, pala bhâghussa, ollèna bhâghussa bânnya', pala jhubâ'â, ollè kèya bânnya' èngghi. Abângkè, Ka'. Mala sampè' ulama nèka adhâbu, tandhâna orèng soleh nèka sèttong, mon ahliya solat tahajjud nèka orèng soleh. Lha mangkèn adâ'. Mon lambâ' mè' ta' abhâjângnga malem, Ka', jhâ' lambâ' ka'dinto kol 7 asarèn lambâ'na. Arapa? Adâ' TV, adâ' HP, ta' andi' sepèda, adâ' kardu, adâ' lampu. Dhâddhi kol 7, petteng. Palèng eppol lambâ' nèka sè èkamaèn, è dâlem roma sè èkamaèn. Napa? Bal-balan. Penalti. Kol 7 nèka lambâ', kol 7 Isya nèka lho, marè asolat lambâ' asarèn, Ka', èngghi. Mon mangkèn kajâ'ân maènan, Ka', èngghi. TV 24 jam non-stop. Mala mon sè nyama bal-balan, mon ta' koldhung, ta' ètayangngaghi. Tinju bur lebuna rèng wa-towana ro, sampè' kol 4 toro' kadhâng. Mèkkèrè kèng pas abhâjângnga tahajjud, jhâ' sampè' Isya ngampo ta' abhâjâng, ètemmo kapan kol 7 ghi' lagghu jhâ' ta' abhâjâng. Kan èngghi mangkèn. Dhâddhi lakar sengaja kaulâ bân sampèyan nèka asli. Pramèla ka'dinto, kaulâ bân sampèyan ka'dinto bâdâ è zaman sè zaman ka'dinto bânnya' fitnah, bâdâ è zaman sè zaman ka'dinto bânnya' ma'siyat. Kèng mon akantèng ka orèng sè salamet, masemma' ka orèng sè la ampon salamet, kaulâ bân ajunan insyaallah padâ bhâkal noro' salamet. Mandhâr sè ka'dinto jhughân bâdâna, mandhâr sadhâjâ sè hadir, sadhâjâ sè nyombhâng, sadhâjâ sè alako, èpasalamet sareng Allah, èpabhâjhrâ sareng Allah, tekka hajhât dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Pon, mangkèn èntar ka kobhurân. Sè partama, ma'lè. Iyâ, kor la apal mangkèn iyâ tok padâ, kan. Sè nomer duwâ'. Sè nomer tello'. Iyâ. Dhâddhi, Matanya'aghi, "Apa malma?" "Aghundhung tello', Lè'," koca'na. "Pokok mon terro bhâjhrâ kodhu ollè sè aghundhung tello', jâ." Èbâdhina polè, Ka', ènga'è, Ka'. Mandhâr bisa èamallaghi. Sè partama, entar ka kobhurân mangkèn ka'dinto, ma'lè aromasa jâ' ghulâ bân sampèyan enga' ka sè sèdhâ. Sè nomer duwâ', entar ka kobhurân mangkèn ngaholè bhuju', sampè' acara èparajâ, biaya bânnya', paya lesso, ojhân è jâ-kajâ, kèng tabarruk. Dhâddhi sè partama, tadzkiratan lil maut. Sè nomer duwâ', littabarruk. Napa littabarruk? Akhdul barokah. Mènta'a barokah, ngarep barokah, ma'lè ollè barokah dâri bhuju' ka'dinto. Lha, ca'èpon barokah nèka dâri Allah. Èngghi, barokah nèka dâri Allah. Kèng kalabân masemma' ka orèng sè la paraddhu ka Allah, kaulâ bân ajunan bi' Allah bhâkal èparèngè barokah. Ca'èpon ulama, napa-napa polè sampè' nyalasè, sampè' entar kadhi mangkèn, kèng bidzikris sholihin, kalabân nyebbhut orèng-orèng soleh kadhi bhuju' lèntèyan ka'dinto. Toron rahmatta Allah, tanzilur rahmah wal barakah. Toron rahmatta Allah, toron barokah. Insyaallah sadhâjâ sè hadir padâ ollè barokah. Allahumma. Sè nomer tello', wat tawassul. Aghâbây wasilah untuk dâpa' dâ' ka Allah. Napa sè ènyamaè tawassul ka'dinto? Adu'a ka Allah, tapè ngèbâ orèng sè orèng ka'dinto paraddhu dâ' ka Allah. Karna dhimèn è zamanna Ghustè Kanjeng Nabi, bâdâ sèttong sahabat, sahabat ka'dinto ta' bisa nèngalè. Akhèrra acabis dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Saampon acabis, "Kanjeng Nabi, du'aaghi kaulâ dâ' ka Allah, ma'lè kaulâ bisa nèngalè." Sareng Kanjeng Nabi pas èmolang, "Sampèyan napa kasokan èdu'aaghi ma'lè bârâs bisa nèngalè, otabâ sampèyan sabbhâr ta' osa mènta bârâs, kèng sampèyan èberri' sowarghâ?" Èngghi sowarghâ, sowarghâ kèng mangkèn terro ngatèla'a sowarghâ sè è dhunnya polè. Iyâ kan, bâdâ sowarghâ dhunnya, maksodda kabhunga'an dhunnya ka'dinto bâdâ terro èkatèla'a sabellum ngatèla' kabhunga'an sè bâdâ è akhèrat. Artèna, pagghun nyo'ona ma'lè bisa èpabârâs. Akhèrra bi' Kanjeng Nabi èpakon audhu, pas èbâlâi sèttong du'a sè duwâng ka'dinto, "Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika binabiyyika Muhammadin." Dhâddhi, dâri ka'dinto sareng ulama èdhâbuwâghi, orèng ka'dinto nyo'ona ka Allah, kèng ngèbâ asmana Ghustè Kanjeng Nabi. Lha, nèka sè ènyamaè tawassul. Dhâddhi, mangkèn nèka bânnè mènta ka bhuju', bânnè. Bânnè mènta ka orèng sèdhâ, bânnè. Anyo'on ka Allah. "Ya Allah, kalabân barokana bhuju', kalabân kamoljâ'ânna bhuju' talèyan, napa? Lèntèyan, dân kaulâ nyo'on, kaulâ bân kalowarga, ya Allah, pasalamettaghi, ya Allah, patekka hajâttaghi, ya Allah, pabhâjrâ'aghi, ya Allah." Dhâddhi, mèntana ka Allah, kèng ngèbâ orèng sè orèng ka'dinto paraddhu dâ' ka Allah, èngghi ka'dinto bhuju' lèntèyan. Nèka sè ènyamaè tawassul. Tawassul ka'dinto ollè kalabân amal soleh, ollè kalabân orèng odi', ollè kalabân orèng sèdhâ, ollè kadhi mangkèn ka'dinto. Pramèla ka'dinto, sadhâjâ sè èkalako bi' kaulâ ajunan samangkèn mandhâr dhâddhi lan-jhâlân sadhâjâ du'a, sadhâjâ pangarep, sadhâjâ pangaterro kaulâ ajunan èsambhâdhâni sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, 11.30, Ka'. Ma'lè kol 12 dhâggi' la bâdâ compo'na kabbhi. Onèng kol 12, sampèyan. Kol 12 nèka bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ', ghi. Kol 12, ejjhâm, ejjhâm. Dhâddhi, ma'lè ta' terlalu malem, karena kondisi cuaca kadhi ka'dinto. Tako' pas sampè' songkan. Sè pentèng la bâdâ tekka hajhât, mandhâr sadhâjâ sè ètanèyat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadâpa' bân èpaghâmpang èkaollè bi' kaulâ ajunan, kalabân ngaollè kasalameddhân bân kabhâjhrâ'ân dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.